Gua yɛn gan ɛn te naath malɛ. Rol cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan mi ci wut mi cɛ wä ko̱o̱r. Kä cɛ luny jɔk la ɣöö cɛ raan cɛ wä joc. Ba la man köök. La man köök. Gaa duany kɛ kä malɛ. Cia bak di. Ŋɔk lual yak cia bak di. Ŋɔk lual yak cia bak di te te gaa duany kɛ kä. Yeah. Kan nyam bor. Kan nyam ran. Bi ji̱n ɣee, di bi ji̱n thäp ben cä kɛ jɛ waŋ jɛ dɔk. Di bi ji̱n ma yio̱o̱k jɛn ɛ waŋ wala yɛ ci lɔn do̱o̱k dee li̱w ba. Rɔba, rɔba. Cä kɛ tɛt bat bat dee ji̱n ɛ gɔn ni̱i̱m ni dhil mu. Di bi ji̱n ma yio̱o̱k jɛn ɛ waŋ wala yɛ ci lɔn do̱o̱k dee li̱w ba. Kɛ duɔ̱r mi li̱w ban mi jiök ɛnan. Tur ji̱n mi nya bir bir thiam mam ni wur wɛɛl kɛ thiam ma jɛ. Kɛ thiam bir man man ni par man. Cɛ gat kiri thiam. Kiri bi la gwɛl lɛ ka mac gwɛl ŋɛ lɛ mac ni wä cap ti ŋɔn mi mɔ. Jol ku bur mɔ wa ri nyan dɛ ŋa mi ba pith bel. Cäŋ ɛ ti bul na pir na dɔɔr gua ji̱ kɔ ku kul yɛn ya. Thilɛ pathari. Ca bul ya. La taŋ ni te yi bil na te bi ra rir ba ni cɔl li ma yo. Kan ma jɛ duec baŋ na tuc lual mɔn cakɛ duun i̱ gat inya. Ɛ dum ya wulu i̱ gat inya. Ɛ dum ya wulu. Wallahi nɛ nyɛr yɛn kua pala duŋ jɔl kɛn dɛ kan wi̱i̱ di. Ci ya bi̱i̱r wärɛ bɛ mɛ ci wun gan ki̱i̱r ca ji̱ dee luŋ. Kɛ jɛn inyun i̱ ca lar yɛ gan. Ni ji̱ ci peny tu i̱ yaŋ mi lɛ kan. Kɛrɛ mi dee jɛ ŋa̱a̱n in thil i̱ ɣaa kɔk i̱ kɛ ca ji̱ dee luŋ. Kɛrɛ mi dee jɛ ŋa̱a̱n. Kɛrɛ mi dee jɛ ŋa̱a̱n in thil i̱ ɣaa kɔk i̱ kɛ ca ji̱ dee luŋ. Ya. Ŋɔk cia bak di. Nyan mɔ jaŋ ti mɔ jaŋ cia bak di. Bor cia. Kɛ kir yɔ. Ga duany gɛgä. Ga nyam bor, ga nyam bor. Aka dap kɛ wuni. Cakɔ dap kɛ wuni. Cakɔ dap kɛ wuni. Kɛ ca ni dap wuni.